Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, That we may be made worthy of the promises of Christ. let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, to the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Labak po, bilang balayan aminipon para kaniting kapagmasisyan, pakisabi mi pong pakasiguraduan na isulat ka rin kaya katamong contact tracing forms, inkompleto ang pong updated na detalye. At isulod nila pong masalese, kaya kayong face mask hanggang pong mayari in misa. At agkatan la po, ring malda, na makyabe tamo po, makibat ka ring dalit, panalangin at kanta kabang magmisa. Dakal pong salamat. Pasibayo po, mayapayabak po kaya kayungan. Miti punta mo pong ngeni batayang samban, puriyan at pasalamatan ing malugod at mapamakalulong Diyos. Kaniting Santa Misa, pasalamat la po ring makatukin. Para king kapasalamatan na po di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentina Alvis, Adria David, Zenaida David, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Ludi Rivera, Leonila Datu, para king Aldo anibersaryo ng karelang kaibaytan dari Jessitan, Ler Paras, Caitlin Coro, Gerald Santos, para po king kayadonanda at pamantabi ning Banal Espiritu, daring pamilya at kakaluguran ng Father Noli, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, HRP staff and mandated organizations, Mario Trinidad Lazatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilianani Pineda and family, Governor Dennis Agnoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilian Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Lincoln Baluit and family, Holy Angel University Community, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manangkil, Josephine Gonzalez, Marian Manangkil, Evangelina Manangkil, Mary Ann Aquino, Eliana Joaquin, Jojo Roman, Carlos Daniel Dungaw. Para po king kapagnasan Landary Enriquez and the Nueco families, Rogie Enriquez, Mon Arcilla,
para king kapaldanan, pamikakatawan, ampong espiritual ng Joy Espino and children, for good health and protection of Imang Oring Between and family, Alex and Ler Paras and family, Gabi and Julie Fambella and family, June Mel and Abigail Ramirez, Edith and Adrian Gonzalez and family, Rose De Mihilio, Norma Manalota and family, Seni Capili and family, Herminia Narciso and family, Ruben and Rosita Manyo and family, Genoveva Manansala and family, Carmelita Aison and family, Kyle Coro, Roma and Aki Ablapitan, para King Malalagwang Kapaldanan de Helen San Pablo, Lawrence, Richie Pablo, Rima Pablo, Camerino Gomez, Imang Auring Between, Gabriel Fabella Sr., Lourdes Guadamor, Renato M. Panganiban, Maria Antonio, Narcisa Reyes, Busila, Adela Conese, Mac Alan Quezon, Marie Micaela Go, Eliza Muñoz, Salvador Muñoz, Eleanor Muñoz. Ganakantala naman ding kaluguran tamong miyang unabi, lalong-lalo na di Monsignor Felicito C. Season, Gregorio Yong Henson, Monsignor Pax Lansang, Teresita Wilkerson, Aurora Nepomuceno Valdez, Leopoldo P. Valdez, Dr. P.J. Nepomuceno, Romerico and Patricia Henson, Monsignor Cosme Between, Monsignor Andres Between, Romeo Mariano, Elsa Dizon, Policarpio Between, Jose, Joaquina Between, Antonio Sr. Dizon, Lourdes Dizon, Virginio Narciso, Ricardo Ramirez Sr., Lolita De Jesus, Ofelia Batac Avencenia, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilian Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca de Choco, Alfredo Chao, Chua Tang Eng, Yao Bungkeng, Edward Yao, Santiago Thay, Antonia Reyes, Maximo Chao, Cecilia Raquel, Feliciana Simeon, Merlinda Gueco, Abraham Tayag, Jose Sensing Suarez, Sofia Suarez, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Teresita Camaya, Teresita Punzalan, Fernanda Camaya, Felipe Buan Jr., Rosenda Malig, Elvira Dizon, Apong Bising Pinlac, Benjamin Canlas, Arnold David, Adrian David, Benedicto David, Daisy David, Kit Jerome David, Marianito Arnor, Sony Rest of Gates of Heaven, Manolito Gueco, Nicolas and Carlito Pineda, Amado Layo Calma, Nestor Galang, Hagoda Perfan, Rico Alvarez, Odi Lumanlan, Ku, Kiam, Asuncion Timbol, Juanita Roman, Conrado and Estrella, Edgardo Ermelo Efren Sr., Elizabeth and Benvenido, Remedios Castro, Pio Castro Jr., Yves Paul Castro, Antonio Varona, Will Carly, Rudy Jack, Maria Fe Concepcion, Jeremias, Francisca Between, Conrado, Adela Constantino, Ana Rose Talaga Balilo, Alan Manyo, Juanita Yabot, Benjamin Yabot, Leonardo Yabot, Florentino Valencia, Orlando de la Torre, Zosimo Naluz, Soledad Dungca, Antonio Dungca, Consolacion Yiwan, Loida Linag Federes, Gertrudes David, Venancio David, Angelita David, Ricardo Bermudo, Victoria Bermudo, Leocalcio Bermudo, Joris Picache, Evaristo Pantig Sr., Encarnacion Pantig, Bong Medina, Jerwin Maliano, Valerina Guasis, Gloria Malyari, Edgardo Esguera, Ernesto Esguera, Fidela Esguera, Francisco Fabian, Adoracion Castro, Pamela Abrina, Paulo Justo, Danilo Cayanan, Josefina Mirate, Cory Mirate, May Amaranto, Oscar Quinto, Demetrio, Paulina Perez, Eder G. Sampang, Enriqueta Cristobal Flake, Alejandra Dungca, pangadita la ring sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan, King Pakalulu ng Ginoo. Ing magmisa tamoy, Reverendo Padre Marvin P. Dizon.
Palto kong metong a saserdoting tapat kanako, tuparan na ingatyuking puso ko at kaisipan, nga naning Ginoo. King lagyo ng igpa, ampuan ng anak, ampuan ng banal Espiritu, Amen. ing grasya ng ginutam nga sa Kristo, ing ilugod ng Diyos at ing pamakayagom ng banal Espiritu, manatili kay kayo. At kaya ka, antimore. Maya payabak po kay kayongan, Maya payabak po among. kaniting aldo, pagmasusyan tayo, ing kapigaganakan kang San Blas, meto nga obispo at martir. Kaluguran kap kong kapatad, si Shantalangin rin kaya katang kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi, karing banal a misteryo. Ginoo, ika ing memili kang San Blas, ban maging kaya kang obispo at martir, Ginoo pakalulo. Ginoo, pakalulo. Ginoo, ika ing minye upaya kang San Blas, ban pakayap karingating kapanandaman king batal, Kristo pakalulo. Kristo, pakalulo. Ginoo, ika ing minye sikanan kang San Blas, ban dalanan ing tagumpening pangamartir, Ginoo pakalulo. Ginoo, pakalulo. Ing Diyos sa may payang tutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga, Amen. manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, pakiramdaman mo sana ring panalangin ng San Blas, ake kang martir, ipagkalubuke kami, ing tula, ning ke kang pangaychu, king biye, kete king yato, at saupan mo ke sanang magkamit, king ligayang alang kapupusan. Itinganaduan mi, king kapamilatahan ng ginuming Hesus Kristo ang anak mo, amabibi at maagari kambe mo, at ning banal Espiritu, metong muking panga Diyos, manggaman kingalanganga. Amen. Pamamasang iba't king mumunarang libro, ding ari. Kanitang malapit na ing kapupusan ng biyan ng David, nga nang may nabilin kang Solomon ay anak na. Malapit na akong miras, king dalan, ay era alis yan ding sablang tao. Tatagan mo ing lub mo, at pakit mong tunay kang lalaki. Tupad ka karing kautusan ng Ginong kikatang Diyos. Tuntun ka karing kayang daklat, at tupad ka karing kayang batas, karing kayang utos, karing kayang kaugalyan at bando. Antimo nung makananong makasulat, king batas ng Moises, banketa, magtagumpe ka, karing sablang dapat mo, katatagan. At kanita ing Ginoo, tuparana, ing pangako na kanakong, nung ding kaya kang anak, maging maingat la, king karelang panugali, at may biyebyelang mitmong katapatan kanako, king kabilugandang puso at kaladwa, eka kakulangan taong luklok, king trono ng Israel. Makanyanyang memon kaya tiking masala, i David, at may kiabe pepaynawa karing kayang pipumpunan, kitkot de king syudad ng David. Miniralay David king Israel, kilubning 40 banwa. Migariya karin Hebron, kilubning 7 banwa, at karin Jerusalem,
kilubning at lumpulot at long banwa. Solomon yung liklukda king trono ng David, at kayang upaya, may kilalang alang tutol ditman. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Nuan ka, babo, ring sabla, o Ginoo. Noon ka baboring sabla, o Ginoo. Mipuri ka, o Ginoo, Diyos ng Israel, apipunpunan ni, ngeni at manggaman, king alanganga. Noon ka baboring sabla, o Ginoo. Kaya ka, o Ginoo, ing degulan at upaya, ing linang tagumpe at ligaya, kaya kangan ing sablang at yubanwa, at keti king labwad. Noon ka baboring sabla, o Ginoo. Kaya ka ing pamanyakop, o Ginoo, ika ing kakatas-katasan king sabla-sabla, kaya kamagmula ing sablang pibandyan at ing sablang dangal. Noon ka baboring sabla, o Ginoo. Ika ing sasakop ka ring sabla, at yu king gamat mo ing sikanan at ing upaya, at yu king upaya mo ing munye degulan at sikanan ka ring sabla. Noon ka baboring sabla, o Ginoo. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Sunlag ko king yato ang timoring batuin ababiasala king banwa, ang panganan niyeng king amanong babiebie. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ing Ginoo manatiliya kay kayo, At kaya ka antemoren, pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Marcos. digaya kaya ka o Ginoo. King panahon na ito, inaus nung Jesus ding 12 at tiburanong tidwa-tidwa. Dinyan nung upayang makapalwal, karing mangaro ka espiritu, at sakano penabilinan nga na. Eko magdalang nanuman king kekong pamaglakbe, subali mo king metong atukod, ni pamangan, ni balutan, ni kwalta, karing bulsayo, ni piblasan, eko magdala. Dapat magsandalyas kayo. Nga napakarela, sano pa mang bale, ingke kong pipaglayunan, karin ko manatili, hangga king paglakoyo king bale na ito. Nung era ko buring tanggapan, o pakiramdaman, king metong alugal, makoko ka rin, at ipagpagyo, ingalikabok karing betisyo, anting tutol laban karela. Mekola ring 12, at penaral da karing tao, ing sukat lang sumisi, at painggulot karing karelang kasalanan. Pepalwalando ring dakal a demonyo, karing taong alipanan daredi, at kiskusan dong laro, at pepakayap ding dakalataong ating sakit. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Base sa ating ebanghelyo, ano-ano yung mga palatandaan upang mapatotohanan nating tayo'y mga alagad ng ating Panginoon. First, Christians are sent out by two, meaning they are united, they work together, and form a community of disciples. Etang musukat salbag-salbag at kanya-kanya. We may have our own differences, we may argue on some cases. Still,
At the end of the day, we know that we belong to the one body of Christ. Our mission is not an individual but a communitarian effort. And so we ask ourselves, nagiging daan ba tayo ng pagkakaisa o tayo pa mismo ang nagiging dahilan upang mag-away-away at masira ang ating relasyon sa bawat isa? Secondly, Christians take nothing but a walking stick. No food, no sack, no money in their belts. Meaning, they ought to live a simple life and always in total dependence on God's providence. Naniniwala tayo sa halaga ng pera, ng kayamanan, pero alam nating mas mahalaga pa rin ang ating pagtitiwala sa Panginoon. Do we still recognize how blessed and gifted we are? Do we still see how God has been so kind and generous to us? O hanggang ngayon, puro lamang tayo reklamo, puro pa rin tayo sumbat sa mga nangyayari sa ating buhay? Naway makita natin na sa kabila ng maraming problema, itong pandemya, nananatili tayong ligtas dahil may Diyos na hindi nagpapabaya sa atin. And then finally, the disciples of Christ drove out demons, anointed and cured the sick. In other words, Christians are instruments of healing. Eta manyugat no ne manulu. Tamo. Tayo ay tagahilom, hindi tagasira ng buhay. We are sent to be a light to illumine others. Ang ating mga salita naway nagdudulot ng kapanatagan at inspirasyon sa ating kapwa. Sa pamamagitan nawa ng ating presensya ay maramdaman din ng iba ang presensya ng ating Panginoon. How we live up our lives can be our best effort to profess our faith in Christ. At palagay ko, ito yung isa sa mga katangian ni San Blas. Siya isang manggagamot na nahalal bilang obispo sa Sebaste, Armenia during the 3rd century. Dahil sa hilig niya sa katahimikan at pag-iisa, nagtungo siya sa bundok. May mundok po pero sinundan pa rin siya ng maraming tao upang magpagamot. At ayon sa kwento, pinagaling niya ang isang batang nahihirapang huminga dahil sa tinik ng isda sa kanyang lalamunan. Ito yung dahilan kung bakit siya ay kinikilalang patron ng mga may sakit sa lalamunan. At dahil sa kanyang pananampalataya, siya'y pinahirapan at itinapon sa dagat. Ngunit, hindi siya namatay o nalunod. Kaya't anong ginawa sa kanya? Siya'y hinuling muli at pinugutan ng ulo. Ipanalangin natin naway sa pamamagitan ni San Blas, gumaling lahat ng may sakit, lalong-lalo na lahat ng may sakit sa lalamunan, at malampasan natin itong salot na nagpapahirap sa atin. Through His intercession, may we live in unity, in simplicity, and be an agent of healing. Amen. Karing balang kayadwanan nga tamong manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo, ing aklismi. Ginoo, pakiramdaman mo, ing aklismi.
Para ka rin sa blanggalamen ng Santa Iglesia, maging tapat lasana king banala Espiritu, at maging karapat dapat mayawos alagad ng Kristo, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing aklismi. Para king hustisya at lugod Kristiyano, king pamagluwalo, king karapataning tao, alang ninuman sanang mipuera, king kapamisanan, ning ketawan, pauli na ning lahi, kule, o kasalpantayanan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing aklismi. Para ka ring papakit sama laban kay katamo, mabiyasa ta na sanang manalangin para karela, at arap tanan talang mayap, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing aklismi. Para ka ring atyu king kay katamong komunidad a katoliko, akit de sana kay katamo ing tunay ng larawan Kristo, at kapamilatan iti, miyayagyag lang makiyanib king Santa Iglesia, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing aklismi. Ngeni aduan tamo ing sarilitang kapagnasan. O Diyos sa igpami, kapamilatan ding panalangin ng San Blas, kumayap kapisano karing sakit, aki kaming panandaman, at kawangis na, mayawos kaming maging karapat-dapat, antimong alagad mo, kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Mipuri ka ginong Diyos, ning meto sikloban, uling king kekang kayapan, tinggap miya ing tinapay, yampang mikeka, tinapeng bunga ning gabon at pipagalaning tao, aparagya kami magawang tinapay ning biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos, ning meto sikloban, uling king kekang kayapan, tinggap miya ing alak ay yampang mikeka, alak ay ba't king ubas at pipagalaning tao, aparagya kami magawang inumaning kaladawa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, baning kaya katamong dawon matanggap ya, harapaning Diyos sigpang mayupayang totoo. Tanggapan na sa ni ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuri at kaligay ni King Lagyu, king kakatamong kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, tanggapan mo sa naretingayin ning kaya kang balayan, kaniting kapiesta ng San Blas. Ilalara sa naretinghayin, ing saup mo ake kaming pagdulapan, iti aduan mi, kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Ing ginuman natili ake kayo, At kaya ka antemore, yat nayo ring puso yu, makayat nano king Ginoo, pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid,
ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin oy pa, Diyos nga langanggat lubos mayupaya, ing banal mong martiri San Blas, tikyaning alimbawa ng Kristo, at dinawuning kayang biye, para king ikaligayan ing kaya kang lagyo, ing kayang kamatayan, papasyag na ing kaya kang upaya, asaslag king kainan miyanting tao, pipilinan mo ring may na, at pasiknan mula, king pamipatutu rakeka, kapamilata ng Kristong ginumi, ulinito, kambering sablang koro ring anghel ka rin banwa, daralit ming kaya kang ligaya, lahin magkyabe, alang tuknang babiyak puryan keka, at ngamingan masayang kakanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, mipnuya ing banwa, mipnuya ing yatu, kingke kang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan yang daratang, king lagyo ning Ginuon nuan niya. Nuan yang daratang, king lagyo ning Ginuon nuan niya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloig pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinito, pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayami daon ko sang lub, king pamaylas at kamatayan, kinuwaning tinape, at pasalamat siya kaya ko, piraso ne, at binyene karingkeyang disipulong nga na, tanggapan niya iti, ikaw ngan at kananye, iting kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Bakanyin mo naman kay bating apunan, kinuaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ko, at binyaning kalis karingkeyang disipulong nga na, tanggapan niya iti, ikongan, minum ko kaniti, iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo watalangang tipan, amibubu para kay kayo, at para karing sablang tao, banketo, may patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti, bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Padang kakanan miya iting tinape, padang miminum kami kaniting kalis, kaya kang kamatayan, kaya kami ang papasyan, ang gana, king datang ka, king kaya kang ligaya. Inyang ngeni gaganakan mi oig pa ing kamatayan at pamanyubli ng may biyan ng anak mo, daraw niya kaya kaiting tinapi ng biye at ing kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ko, ing palyaryan mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ko. Apakumbabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo,
Tipuna na kami anting metong ning banal espiritu. Ganakad may oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap ya king lugod. Kamben ang Francisco, ing kaya kaming Santo Papa, i Florentino, i Pasiano, din kaya kaming obispo, yapong Noling, kaya kaming kura paroko, yapong Meg, yapong Mark, at ding sablang pari at diakono. Kanakan mula naman, ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling miye, at ding sablang may yango na biye. Tanggapan mo sana, king maligaya mong arapan. Pakalilwan mo kengan, gawan mo kengan karapat-dapat magkamit king biye alanganga. Ban kayabe ng Maria, ing Birhen indo ng Diyos. Kayabe ng San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, lalong-lalo ni San Blas, at tinupad king malmong kaburian, king kaya kabaning panawon, puryandak at paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kayo, igpang mayupayang totoo, kagom ng banal na espiritu, pupuryandak at parangalan, manggaman kingalanganga. Amen, amen, amen. Anting meto nga pamilya, manalangin taking igpa, karingamanong tiro na kay katamo ning Ginoo. Igpami, hayat sibanwam, misambanyang lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tasulip antibanwam, ing kakanan mi kingaldoldo, ibem kaya kami kingaldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisaw, king tukso, noon kabus mo kami, king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning kaya kang pakalulong, parati kang mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya ka, ing kayarian, nating kayo pa yan, natiligaya, manggaman, kingalanangga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babi ko kaya kayo. Masa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nuning lawan mo ing kasalpantayan naning kaya kang iglesia, at pamayapan me, ampon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman kingalanganga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo, manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka, antemore. Ipakitangin ni, ing misasan metong tamo king kapayapan. Peace be with you, peace, peace. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato. Pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato. Pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato. Ibiya mo kaya kami, ing kapayapan. Nyo ing kordero ning Diyos, nyo ing milalako king kasalanan ning yato, mapalad laring mayaos king apuna ning kordero. Kino, kung matampang tanggap kaya ka, dapat ikas mi ang amano mo, kumayap na ako. Ing katawan ng Kristo. Amen. Pag-anak po para king organisadong pamakinabang, ing pario EMDC lumapit kaya kayo, inya manatili kayo po karing pwesto yo. Para karetang makasadyang tanggap king banala pamakinabang, manatili kayong makatalakad at iatsyat laring palad o gamat. Para karetang etanggap, malyata pong lukluk o siklod king panalangin. Ala na pong magsalita, kabang makinabang. Salamat po.
Dinatang ko ban ing tao mikabeya, biye alabis-labis nga naning Ginoo. Dapat ning espiritual apamakinabang, O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atyuka, king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka, may git karing sabla, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapat paulina ningin pinandit, era ka atanggap king sakramento. Umeka mo namang espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, balamuwari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana ipaintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo. Oy paming malugod, ipagkalubmi kaya kami ing banal a katawan at daya ning kaya kang anak, ing kalagtasan a kekeng pagmasusyan, iasanay maging kapanayan mingalang kapupusan, iti adwan mi, kapamilatan ng Kristong Ginumi, Amen. ing oratio imperata. Mapamakалulu at mapagalunusay pa, aminan mila ring kasalanan ming, at mapakumbaba kaming lalapit kaya ka, maninton kapatawaran at biye. Lalapit kami kaya ka, kaniting masapit, pamangailangan ming, banadwan mi kaya ka, ing kambilan, at ingatan mo kami, laban king COVID-19, apay pasakit na, at may kamate na karing dakalataw. Adwan mingani kaya ka, ing balikdan mo kami king lugod, at king kapamilataning manulo mong gamat, itabi mo ing takot king sakit at kamatayan, ibalik mo ing kapanayan mi, at pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi. Ipanalangin ming antabayanan mula, ring taong may tutukan maninton panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo, ing pamagkapilit ming gumamit ka ring panulong megawa, ban mapupus ning pandemya king bansami. Kambilan at ingatan mula ring Doktor, Narcis,
at ding sablang lilingon karing may salunan, ban makasuyula karing masakit, kambiyaning belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan ning kaisipan at katawan, sikanan king karelang pamagtagulaling sumuyub, pamagkambilib at kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawan na kumahiyap na lasanang malalagwag, ingatan mula ring lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang may yango na biye. Pagkalam mo kay kami, ingrasya mo, kaniting masakit na panahon, ban magobra kami, para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang at syuking pamangailangan. Manano na sanang, ing pamagmasakit at masabalmi, para king metong at metong, ikabos na kami ngalang kasasagulan kaniting krisis, at tayranan kaya kami, king pamagbayong biye at kabanalan. Pagkala mo iti, king kapamilataning giduming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyang pon magari kambe mo, king kametong nganing banal Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banala na indo ning Diyos, mo sana pisawiling nga krismikeka, king kagulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligayat kanwan na Virhen. Virhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Blas. Ipanalangin mo kami. Lukluk ko po sagli, mapilan ng kapabalwan muna. Yung kay katamong balang Sabadong debosyon, king Virhen ning Lanaval, balang Sabado po, nung alamuring piyesta, o kaya nung alatang santong pagmasusyan, ing balang misa tamo pong Sabado, aldo yang makaparikil king kay katamong Virhen ning Lanaval, at yung tapong nobena itang alas 6 ning abak kay bat, alas 6:30 ning abak ing mitukiying banala misa, king banala misa. Kay bat po, pag nakami na pong pasibayo rin kaya kayong old palm branches, detang kaya kayong palaspas po, may gamit last year, anyawaran mi na po ba kanito, anting pamagsadya, king malapit ng Ash Wednesday. Ita mo po, nakalasalaman. Kay bat po, kaya rin yung misa, maganap ya po yung pamamendisyon batal. Magpilata po king libutad. Ita mo po, talakad tama po. Ingino manatili ya kaya kayo, At yaka ang temoren. at bendisyon na kayo ng Diyos sa may payang tuto, ing ipa, ating anak, ating banal Espiritu, Amen. ing misa mayarine, umeta na king kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Talakad kayo po. Ing pamamendisyon karing batal, king saup ng San Blas. Ing kasaupan tamo at siya king lagyuning Ginoo. Aginawa king banwat yato. Ing Ginoo manatili ya kaya kayo, At yaka ang temoren. manalangin tamo. O lubos mayupaya at alanganggang Diyos, lina lang karing sablang bagay kitiking yato, at magna sa aking kaligtasan ning meto ketawan, kapamilatan ding dibino mong anak, pit mong lugod mong pakiramdaman ding kay kaming panalangin, king kapamilatan ng San Blas, ake kang martir at obispo, at paulining pamipasyag na king kayang kasalpantayanan, busal ning dakala kaligaligan, at pamagdusa, di naman sana ng ating kapanandaman o sakit king batal, manakit yang kasngawan at kumayapya, panigapumi king dibino mong kamalan, emo sa babalikdan din kaya kaming pamagkulang, nunering mga alatiming merito at panalangin, bendisyonan mo sa
at pabanalan deting kandila, kapamilataning pamanugtugmiking labis-labis mong grasyo, ban kanino mang batal mibili at mitagkil, kumayap ing nanumang kapanandaman na sakit o pinsala king batal. Pasalamatan dakat papurian, manggaman king alanganga. Amen. Amen.
Sigla
manabuking bahin, mananagul maning alon, eka lumug malumog, ako'y kinumo at siyukong siping mo. Tatakot, eka kakarog, at siyukong siping mo, signan mo. Eka tatakot, eka kakarog, at siyukong siping mo, signan mo. Dalangan mapanganib, eka malilit ni balik, lakwan na kamaning sabla, eka lungkot akong bara, ako'y kinumo at siyukong siping mo. Eka tatakot, eka kakarog, at siyukong siping